Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And good morning, everyone. Thank you for attending our webinar today. But before we begin the session, let's recite umul Kitab Al-Fatiha. Amin, amin ya rabbal alamin. Ladies and gentlemen, I'm very pleased to see you here and welcome to the webinar series organized by the Collaborative Group of Blockchain. At the Center for Innovative Delivery and Learning Development, CIDL UITM. First of all, let me introduce myself. My name is Nora Ayu Ahmad Uze, the moderator for today's session. I'm a senior lecturer from the Faculty of Information Management, UITM, Puncak Pudana campus, and also a member of CG Blockchain UITM. As a collaborative group of blockchain, our mission is focused on blockchain based educational application in teaching and learning environment. Several goals have been identified such as exploring, seeking and identifying the educational application that has been developed with blockchain technology. Hence, we hope that it will bring ideas for blockchain technology to become a sustainable adoption. A creative and innovative technologies in delivering and learning at UIDM. Well, uh, before we get started, I'm going to go through some housekeeping to ensure that you can interact with the speaker conveniently. Uh, if you wish to ask the speaker a question, please feel free to type your question or comments in the chat box throughout the presentation, and I will address. Uh, your question letter during the Q and A session or during the Q& &A session, if you rather ask in person, you can also use the icon on the control panel to raise your hand to indicate that uh, uh, you have questions or comments and then once you raise your hand, I, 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 will, I will allow you to ask question so ladies and gentlemen today's webinar is all about presenting a concept paper for academic digital wallet application for verified credential with blockchain technology or in short is also known as the electronic comprehensive learner records eclr well before the presentation begin let me introduce our guest speaker Dr. Muhammad Khairul Nizam Zaini. Dr. Muhammad Khairul Nizam Zaini is a, le a senior lecturer at the Faculty of Information Management, UiTM Puncak Perdana Campus and a res researcher for Center of New and Emerging Technology Research for Information Science also known as Sentris at the Faculty of Information Management. His research works mainly focus on cybersecurity technology and their ad adoption and integration into various areas. While combining his knowledge uh, and security technology background, he developed an interest in cybersecurity and blockchain technology for the past 2 years. He used to share his insight about this research idea at the international level and also national event together with his research team. at time being, he is also one of the collaborative group for blockchain member alongside other members from various faculties. apart from that, he is also an appointed member of uitm's key initiative project for the development of uitm's blockchain technology implementation framework. 2021-2022. Outside UITM, Dr. Cairo and his team members are actively engaged with the industry players leveraging blockchain technology as a part of their research and development. He and uh, his team also actively involved with Asia-Pacific Collab for Internet of Education with aim to provide an Asia Pacific region with a fully aligned yet decentralized ecosystem for collaborative innovation, investigation and experimentation for the future education and employment. So without further ado, I would like to welcome the speaker to deliver the presentation. All right, Dr. Carol, the floor is yours. Thank you. Let me share my uh, screen. Eh? Thank you so much, eh, to the moderator, Dr. Nora Ayu, for her warm welcome and also uh, for her pleasant introduction on me just now. And uh, for your information, Dr. Ayu is actually my colleague from uh, the Faculty of Information Management, and uh, she also collab collaboratively worked with me in the uh, CG blockchain uh, and in other some uh, research areas as well uh, related to learning analytics, uh, cybersecurity, and the blockchain technology itself. And then, uh, ladies and gentlemen, to be honest with all of you, we are no expert in blockchain technology. We are still learning about this wonderful technology. Uh, we are working with in, uh, experts internally and also ex externally uh, just to explore the true potential of this technology, how we can use this technology, we adapt this technology into our research areas, especially in our case, is the uh, uh, information science areas, our research areas, our information science domain. And Then, uh, ladies and gentlemen, initially the, um, in our involvement in the blockchain technology research uh, started with a very simple uh, kind of study. We wanted to look on how um, uh, blockchain technology can be used to improve uh, the information integration in the chaotic information uh, uh, environment, and how we can use the data traceability approach uh, in that kind of environment to, you know, to uh, to deal with the data management and so on. But eventually, we end up involved in several areas of uh, research, uh, including a supply management, uh, supply chain management, and smart farming, facility, uh, records management, and some other research areas that are related to uh, those um, you know uh, domain as well. And uh, along the way, ladies and gentlemen, uh, we are very fortunate uh, because we have been introduced to one international entities um, known as um, a Learning Economy Foundation or LEF, uh, which is a non-profit organization that is based in the United States, uh, which has or brings a global mission to accelerate the world towards um, 31st century education. And uh, at the same time uh, have helped us to develop our interest in actually uh, looking at the um, decentralized technology for education. Another the vision is that um, what if we can create a world where learners can effectively map education, their educations, uh, towards their life goals, perhaps, and then build their scholarships value and also uh, expose themselves to the abundance of employment in one greater ecosystems. right? And then uh, as you can see in my screen, um, uh, the topic that I'm going to present today is uh, is actually an idea, right? But we have translated the ideas into uh, some product um, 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 uh, at the moment. And then on how we can develop those vision I mentioned earlier, uh, by creating something that is known as a comprehensive, sorry, uh, create, uh, uh, known as electronic comprehensive learning course or ECLR by leveraging the most powerful, powerful technology that we have today, which is the blockchain technology. Uh, this is just to effectively uh, looking at how this technology can effectively work into the ecosystems that I mentioned earlier. Right? So, uh, this is uh, all my agenda. And I plan to talk, uh, I plan to cover all this agenda, uh, um, you know, in less than 50, 45 minutes perhaps. Then we can have a discussion at the end of the presentation later on. So I will cover uh, from the background until um, uh, the progress that we have uh, had so far uh, with our uh, research and also development on these uh, areas. Juga saya minta izin kepada tuan-tuan dan tuan-tuan perempuan untuk saya bercakap secara dua bahasa sepanjang webinar ini. Tujuannya adalah untuk satu is to... Uh, memudahkan penyampaian uh, dan juga uh, memudahkan interaksi lah antara kita nanti uh, sepanjang sesi ini. Eh. If you don't mind, then I uh, will talk in dual language. All right? <coughs> so, uh, ladies and gentlemen, eh, secara asasnya uh, topik yang saya bentangkan ini adalah uh, berkait rapat dengan uh, projek penyelidikan secara kolaboratif uh, bersama ahli-ahli akademik di uh, UITM, uh, termasuklah dari CG Blockchain sendiri dan juga bersama beberapa pihak industri yang berkepakaran dengan teknologi blockchain inilah. Jadi secara dasarnya projek kolaborasi ini tujuannya tak lain tak bukan adalah untuk membangunkan satu ekosistem di UITM. Kita menggunakan UITM sebagai platform dengan mengaplikasikan teknologi internet dan juga blockchain teknologi ini sebagai asas kepada pembangunannya. Jadi jika kita terlihat pada slide ni tuan-tuan dan puan-puan eh, kita nampak bahawa ini adalah satu isu lah, eh, studies yang dibuat di, di United States dan juga beberapa negara di sana. Dan saya rasa ini juga dia sangat uh, related dengan keadaan semasa kita di mana jika kita rujuk pada gambar, gambar raja ataupun pada slide ini kita dapati bahawa terdapat satu permasalahan uh, di mana umumnya education eh, education and also employment ecosystems eh, di banyak negara global eh, ataupun secara globalnya adalah bersifat fragmented. Yeah, fragmented. Uh, di mana dalam keadaan ini ada uh, fragmentation tu tadi eh, menyebabkan uh, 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 ataupun menghasilkan satu uh, environment yang kita sebagai broken supply chain. Eh, di mana data-data itu adalah data sistem-sistem yang ada infrastruktur infrastruktur ERP. Ini contoh sajalah banyak lagi infrastruktur yang terlibat. Tapi dalam konteks ini bagaimana? Dua sifat-sifatnya ni tadi sistem-sistem yang ini data-data yang reside dalam sistem-sistem dalam taksi, jadi Dia ada some uh, uh, disparate di ini data dan sebagainya sistem dan sebagainya. Jadikan uh, situasi ini agak sukar, eh? especially for for people ataupun for uh, stakeholders dan sebagainya untuk buat mapping of data, mapping of of uh, it will take uh, it will take. Uh, forever sebenarnya kalau kita nak buat benda tu eh kalau melihat kepada satu ekosistem yang besar dalam supply chain yang besar lah and then the mapping can be done yes data can be done sebagainya cuma it will be based on the uh, by relationships and eh, we will create some some relationship dan sebagainya lah untuk untuk, uh, untuk menggunakan data-data yang and then kita juga limited eh dari segi information transfers and data transfers dan sebagainya we are only limited to uh, certain types of uh, uh, technical tools. technology and also methods eh for um for transferring data dan sebagainya. Ya lah, eh. ini ini memang saya rasa uh, sangat relevan permasalahannya memang ia wujud secara global dan eh, bukan saja di tapi uh, di negara-negara maju juga berlaku isu-isu yang uh, sama tentang uh, hal inilah. Jadi uh, kalau kita tengok pada slide ni pula uh, ya ya tuan-tuan <coughs> kita dapati bahawa disebabkan oleh fragmentation tadi ataupun ada uh, fragmented supply chain tadi broken supply chain terdapat beberapa uh, pin points eh, existed di dalam um, uh, situasi tersebut lah. uh, jadi kalau kita tengok antara isu yang yang, yang perhatian eh, kepada especially kepada membuat um, buat search tentang uh, growing eh, sales gap uh, growing dan sebagainya and then uh, we, we could agree eh uh, uh ataupun from our perspective agree and you um all these pain points sebenarnya interrelated to each other right and then dia macam domino effect what happen is that kita risau kali bila bila hmm. berlaku nya such um, um uh, situation ni uh, dia uh, menjadikan skills gap tu lebih besar eh? but kita tak tahu because we don't have um uh, we don't know much we don't have enough data to actually Uh, to, to support our understanding on the uh, you know, uh, the current uh, situations eh? dan, dan sebagainya, lah. employment and also uh, uh, the education punya data ni we, we cannot get the actual ideas of what actually happening and, and then because of that, uh, the punya uh, skills gaps are still growing, right we don't know how can we, uh, you know um, make sure that the supply and demand tu boleh berlaku dengan efektif dan sebagainya, right uh, so this is all because of the uh, fragmented supply chain ataupun kita panggil sebagai um ada broken supply chain tadi je lah, right. Jadi uh, saya juga akan uh, menyebut juga tentang beberapa perkara yang mungkin uh, agak baru kepada semua. Saya sendiri lah dalam tempoh beberapa tahun ni saya cuba untuk uh, grab the ideas. Eh. Uh, tapi uh, kita berjumpa dengan uh, apabila kita bekerjasama dengan Learning Economy Foundation, eh. ya, jadi kita mendapat satu terminology baru uh, yang dipopulerkan. But this is a vision eh. I And mean, where IOE kind of education eh. Uh, ha, normally kalau IOE tu people yang technical they will, they will think about you know internet of everything dan sebagainya kan. Ha, tapi dalam konteks um, what we are trying to uh, vision ataupun what we are trying to bring uh, dia lebih uh, kepada menggunakan perkataan <laughs> internet of education. Seperti dia kata tadi lah menggunakan internet technologies eh to revolutionize our uh, our uh, educational systems lah. Um, Uh, kalau boleh eh kalau boleh kita nak nak make sure dalam tempoh 10 tahun ni then we can revolve nah, we can use the digital punya uh, elements in our education so that uh, we can have a very uh, uh, effective ways of how you know to supply and demand tadi kita boleh uh, software dan sebagainyalah uh, jadi idea ini is is actually um, uh, started with a movement from the LEF lah back in uh, 2019 or early 2020 uh, sorry 2020 right uh, then uh, the idea is that Uh, they wanted to bring the uh, terminology ni ataupun the visions of IOE dan juga membentuk satu uh, lagi terminology yang dipanggil sebagai learning economy. Right? Nanti saya akan cerita lah what is learning economy. Uh, jadi asasnya LAF membawa um, idea, kalau boleh saya baca kat sini sikit eh. Dia kata, uh, they wanted to accelerate the world towards 21st century ready education and employment infrastructures while where learners and employees including employers can connect, can curate, and scale the fragmented ecosystems into one unified hub of innovation dia nak menjadikan uh, fragmentation tadi tu masih lagi bersifat fragmented tetapi it's unified data-data yeah? tu can be data-data dan sebagainya mungkin sistem juga dan sebagainya yeah? boleh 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 berada dalam dalam satu uh, networks yang yang berkesan untuk tujuan and, uh, access to specific information schools Uh, yang pada ketika itu diterajui oleh uh, fakulti pengurusan maklumat eh di bawah ah uh, profesor TS Sohamiz Zakaria uh, yang juga ketika itu adalah uh, dekan yeah. sekarang dekan dah dah tukar Tapi pada ketika ah uh, kerjasama dengan uh, Learning economy foundation high uh, schools eh Asia Pacific iSchools membentuk um uh, yang dipanggil sebagai IOEAP co-lab eh, ataupun IOEAP lab research So jadi uh, tuan -tuan eh tuan-tuan dan puan-puan eh saya kata tadi uh, uh, pengibatan penglibatan UiTM adalah uh, melalui satu konsortium uh, dibentuk bawah APS Schools, information uh, Schools, eh, Asia Pacific Information Schools uh, untuk untuk nilah untuk uh, bersama-sama membangunkan the internet of education ini memastikan vision ini dapat dilaksanakan and then uh, di mana AP uh, AP Colab ini tujuannya adalah untuk uh, provide Asia Pacific region eh with fully aligned yet decentralized ecosystems for collaborative innovation, investigation and also uh, experimentation uh, for the future uh, of education and also employment. Uh, so sama hanya idea-nya, dibawa, masih lagi membawa idea movement of LEF. Uh, tapi dalam konteks ini kita melihat bagaimana uh, kita boleh uh, uh, bekerjasama dengan uh, dengan universiti-universiti yang ada dalam AP, AP uh, Asia Pacific untuk kita bersama-sama uh, melaksanakan sesuatu lah melalui research and development. Uh, jadi kalau kita tengok dalam ni membersnya uh, not limited to this, sebenarnya ada banyak lagi members baru Di uh, antaranya is from uh, Monash Universities, from Wuhan, from Jilin, Nanjing uh, From Renmin, Sun Yat-sen eh, daripada Sukuba Daripada SKKU di Korea uh, UITM sendiri and then uh, Konkan Universities di uh, Thailand dan saya rasa ada beberapa new members uh, terlibat samalah Dalam tujuan inilah Baik uh, <coughs> So secara asasnya internet of education ini dia adalah satu uh, pembentukan ataupun satu penghasilan decentralized value chain eh, uh, that based on uh, five main uh, utilities lah dia panggil utilities which is one internet of education ni must be based on the equity networks eh, di mana uh, it will use internet connectivity, people will use digital device eh, for access and then will also involve some educational uh, technology provisions dalam konteks tersebut lah. And then uh, the digital wallet juga adalah satu uh, utilities yang paling penting uh, di mana digital wallets ni dia mesti ada self sovereign eh dia panggil sebagai uh, dia mesti cover the self sovereign learners and dalam konteks ni selalunya orang panggil dia sebagai self sovereign ID right and then these learners dia ada total access and controls towards dia punya digital wallet and then they can transfer with trust ah uh, yang paling penting lah can transfer with trust eh all data yang related kepada kepada uh, dia yang berada di dalam wallet dia itu must be uh, able to be uh, transferred with trust eh And then uh, dalam konteks ni juga ditekankan bahawa dalam IOE elemen another element yang penting adalah skill library as well ya yeah? uh, skill library maksudnya uh, wallet itu tidak hanya menyimpan data-data uh, biasa tetapi wallet itu nanti akan menyimpan ya, contohnya uh, skills library berkaitan dengan uh, level skills dia okey uh, whatever courses yang dia curate sepanjang pengajian dia di uh, universities uh, mungkin akan melibatkan some output from any uh, different uh, applications yang wujud dekat dalam Uh, dalam uh, pengajian dia uh, mungkin uh, mungkin juga data-data berkaitan dengan test mungkinlah eh. tapi tu that one is is uh, very focused lah uh, mungkin some gamification punya skills eh. can be ataupun can be a uh, used this uh, individual tune dia punya learning and also to actually uh, you know uh, to jadi dia punya panduan um, uh, lah untuk bagaimana dia harus uh, membangunkan dia punya uh, skills dan lah sebagainya. And then dia juga adalah berasaskan kepada ataupun mesti berdasarkan kepada data harmonization. They can transfer their skills and achievement. Maksudnya, maybe kalau dia nak belajar di, di di universiti lain, di tempat lain, contohnya dia boleh bawa skills tu dan dia orang boleh tengok whether dia competent atau tidak. Mungkin juga dalam konteks dia nak mohon pekerjaan, contohnya, They can just show punya uh, skill dan sebagainya uh, kepada, kepada future employees dan sebagainya. Nanti saya akan terangkan terang dengan, eh, dengan dalam modelnya. And then uh, it has to be uh, able to support the interoperability between standards. Eh. Standards yang penting. Uh, we must uh, make sure that uh, kita mengaplikasikan open standards eh, yang ada uh, mungkin IEEE punya standards eh, dalam konteks um, uh, teknologi yang kita pakai dalam konteks uh, um, pengurusan data mungkin dalam konteks eh kita guna standard-standard yang mungkin berkaitan dengan open educational punya resources dan sebagainya kita guna do standards yang lah, right and then paling penting sekali is that the skills be so ini paling penting jadi apa yang at the end of the day dia akan menjadi gps kepada individu tu bahawa perjalanan dia untuk dia membina dia punya kompetensi dia punya uh, skill dan sebagainya uh, telah disediakan dalam telah dia hanya perlu uh, dia hanya perlu tengok di mana dia kurang dan di mana dia perlu uh, perlu bergerak it is a self directed uh, mungkin Uh, bila dia tengok, goals tu dia dia boleh self directed, dia mungkin boleh redirected diri dia, and then tune to, to discover more uh, values yang dia boleh include dekat dalam dia punya. Uh, kita panggil uh, uh, saya panggil digital wallet lah, tapi nama nama yang yang, yang akan, saya, akan saya gunakan nanti is, isial art nanti. Eh? Nanti saya akan terangkanlah. Ya yeah, ini just uh, some sort of of vision ataupun some sort of uh, utilities yang uh, di, uh, di cadangkan oleh uh, The Economic Foundation dan juga Redcoya. Right? Jadi tuan-tuan dan puan, puan apa yang IOE boleh buat ataupun apa yang kita imagine with IOE is that IOE can create a decentralized value chain ya belum cerita lagi pasal blockchain dia hanya create ataupun IOE ni dia dia mesti capable of ataupun dia capable sebenarnya untuk create something we know we call as a decentralized value chain eh kalau kita tengok daripada slide yang mula-mula tadi we can see that dalam konteks decentralized value chain ini Uh, dia dah berubah data tu has become wah, masih lagi fragmented gitu infrastructure ni masih fragmented tapi uh, dia sudah bersifat decentralized dan unified eh maksudnya dia boleh menggabungkan Data-data uh, yang ada di dalam different infrastructures tadi tadi, yeah? untuk uh, ini menggunakan certain technology. Memang boleh kalau kita nak buat uh, sistem integration boleh, tapi it's going to be too big, kan? Yeah? The performance semua tak tak bagus. What if we have some sort of technology that we can use, we bring into the ecosystem we bring into the value chain, uh, supply chain, right? you can create new values eh dengan mengadakan decentralized and also some unified kind of data system dan sebagainya. bukan sistem data eh and then ada uh, punya mapping pun menggunakan neutral eh bukan neural neutral eh neutral network pathway mungkin right menggunakan teknologi-teknologi uh, tertentu untuk menghasilkan tersebut dan yang paling penting sekali if we can build this kind of infrastructures eh, yeah, value chain ini dia boleh jadi satu value chain yang besar yang boleh menggabungkan Malaysia dengan another region dan sebagainya dan akhirnya uh, we can do the transfer secara universal lah for such as eh? because everyone uh, perhaps in the ecosystem so they can uh, they can get the same data uh, that existed kat dalam uh, ecosystem tersebut alright jadi <clears throat> at the end of the day uh, IOE ni akan membentuk satu ekosistem eh, yang kita istilahkan sebagai learning economy uh, bila kita tengok tadi because of the fragmentation tadi uh, the employment data is there, the education data is there, right? Just matter of how we can uh, uh uh, use the data lah. Uh, tapi bukanlah semua data eh. Dia certain types of data yang kita boleh letakkan eh. Uh, dalam bentuk ini, dalam dalam konteks ini, uh, this, the decentralized values tadi, dia, ataupun value chain tadi, dia akan memastikan beberapa perkara lah. Uh, yang ini kalau dulu kalau kita cerita, cerita pasal uh, kita banyak sedengar knowledge economy dan sebagainya. Eh. Uh, tapi dalam konteks sekarang ni, for the 21st century, nanti saya akan relate juga, uh, 21st century education ni, uh, dia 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 melihat the new visions coming in. Eh. Uh, Then they stand into 22nd century juga eh, dia punya, uh, dia punya views lah, that the economy ni will stand not only on the 21st century, but also can be extended to 20, uh, 22nd century nanti lah eh. In which dia kata dalam konteks 21st 22nd ataupun dalam konteks dunia economy ni, dia kata skills are very important and the skills are now being quantified like an assets. eh. And the more skills that you have, uh, the more you are going to excel dalam konteks inilah. And then skills have currencies eh skill ada currencies, people will pay you mungkin eh ataupun your skills can be exchanged into towards something uh, uh, because it has some currencies in there and then uh, paling penting sekali dia kata learning is learning the more you learn the more you develop your your uh, your skills eh the more you you, you could uh, could earn lah jadi dalam konteks ni kita kata beginilah maknanya learning will fuels innovation eh dan innovation to will create something uh, good uh, kepada ekonomi dan sebagainya alright <coughs> jadi dalam konteks uh, decentralized uh, uh value chain systems tadi kita nampak one technology walaupun terdapat banyak teknologi right uh, kita ada very common thoughts eh in our networks dalam that uh, IOE ni will definitely based on the uh, decentralized learning revolutions eh and then uh, kalau saya ambil petikan daripada IOE dia kata learning uh, economy must curates eh and scales public good technologies eh banyak teknologi by convening a neutral uh, networks of partners open source developer and also stakeholders in the ecosystems Ha jadi dalam konteks ni kita tahu lah walaupun ada banyak new and also emerging technologies yang ada eh dalam machine learning dan sebagainya, analytics dan sebagainya eh tapi kita tahu kalau kita nak menghasilkan decentralized uh, uh, learning revolution ni kita mesti uh, menggunakan teknologi yang memang bersifat decentralized eh. Jadi kita rasa the blockchain technology is the best uh, technology that could works eh dan untuk uh, tujuan IOE ni tadilah ataupun untuk menghasilkan uh, di um uh, untuk menghasilkan <coughs> ada yeah. request, okay sorry alright, so blockchain technology ni uh, dia akan menjadi um, um, asas eh, kepada uh, IOE ni, uh, which is kalau kita tengok some points kat situ, uh, dia kata blockchain ni is a shared immutable ledger, betul eh whatever data yang kita dah masuk dalam tu it is uh, immutable, eh? kita tak boleh nak ubah lagi, right? it is recorded there And then um, uh, uh, uh kita tembak point nombor tiga tu lah. Uh, it's ideal approach for delivering that information uh, ataupun delivering information because it provides immediate, shared and completely transparent information eh, stored on immutable ledgers that can only be accessed by the permission network members. Uh, so whoever inside the uh, ni, uh, inside the value tadi ataupun dalam ecosystem tadi, value chain tadi, hanya, hanya these people lah only allowed for uh, accessing those uh, data yang ada dalam tu lah. Uh, validated data eh. So sekali lagi saya ulang, it is it is uh, best suit because of the decentralized approach that this technology brings lah. Okay. Alright, so tak uh, Alright, so uh, decentralization ni tadi kalau kita tengok definitions ni dia kata in blockchain uh, decentralization ni is more likely uh, refers to the transfer of um, Uh, transfer of control eh and decision making from centralized entity sebelum ni memang kita biasa centralized semua itu, eh dia dia, dia uh, terbangun pada 2009 berkaitan dengan uh, cryptocurrency tu so dia menjadi sangat sangat uh, sangat nilah uh, sangat uh, powerful eh pada ketika inilah uh, tapi centralized uh, making eh To transfer the control eh, from centralized, yang biasa kita uh, uh, gunakan dalam konteks, you know, teknologi dan sebagainya, uh, kepada uh, distributed networks eh, dalam bersifat decentralized lah. Ha, jadi ni poin-poinnya lah, saya tak baca semua, cuma saya baca sikit-sikit poin yang penting. Dia kata why decentralization ni satu is uh, it provides a eh, trustless environment lah. Ha, so dalam konteks ni, uh, kita tak perlu risau eh, nobody have to trust anyone because dekat dalam network ni tadi ataupun dalam dalam kita punya blockchain network ni nanti uh, everyone uh, in the network ataupun dalam ni dia ada a copy the same exact data eh, uh, the distributed ledger tadi tu validate all the data that yang, yang kita uh, cuba untuk ni lah untuk uh, share lah semangat right uh, so dalam konteks ni juga if a member ledger is altered or corrupted in in any way uh, it will be rejected by the majority of the members maksudnya data manipulation tu uh, is very difficult to happen because bila berlaku satu uh, Uh, request for validation, request for for uh, changes dan sebagainya, alteration, uh, dia akan uh, known to uh, uh, members lah, uh, network members. So then, kalau berlaku lah, kalau kita tahu that is actually fraud dan sebagainya ataupun is some sort of uh, manipulation, then the majority of the members in the network will, will reject that lah. Alright? <coughs> And then uh, selain daripada tu, uh, it improve data reconciliation as well. Okay, uh, decentralized ni kita faham lah. Yeah? Data store dia tu sebab dia dia uh, dia besar eh? ataupun network dia tu ada banyak nodes dan sebagainya. So apa yang dia boleh buat adalah, adalah um, uh, data store ni tadi dia akan jadi real time. Yeah? You shared view of the data lah bagi semua members yang ada dekat dalam uh, network ataupun dalam ekosistem tersebut. And then uh, it reduce the points of weakness as well. Okay. Biasa kita takut lah kalau kata uh, ancaman lah contohnya eh, uh, from cyber security perspective eh, ada orang cuba hack dan sebagainya untuk satu types of computers kalau kita pakai centralized centralized, centralized, is safe sebenarnya tapi there are some possibilities as well lah kalau kita tak ada proper disaster uh, disasters recovery dan sebagainya eh. kita faham bahawa um, uh, decentralization ni kalau kita gunakan untuk menggantikan centralized tu dia dia lebih uh, boleh uh, kurangkan lah banyak hack the whole notes yang ada dekat dalam network right? ha, Contoh lah Saya bagi contoh Understanding Session ni dia akan improve Dari segi point weak points of weakness lah eh? uh, Pun weak points dekat dalam suatu Sesuatu network study Untuk yang boleh menyebabkan Systemic failures dan sebagainya contoh eh? uh, Kalau berlaku satu besar begitu and then uh, uh, resource distribution as well okay uh, dia boleh um, uh, make sure better performance lah. uh, dan juga consistency consistency eh. okay dan uh, okay. uh, uh, failures tu mungkin kita boleh avoid lah. uh, mungkin I'm not sure 99% eh. ke but we can avoid eh. uh, cuma dia ada trade off sikit lah we have to agree that because of the involved with a lot of uh, members dalam networks yeah and then um Uh, dan dia punya nodes tu sangat besar jadi dia ada sedikit latencies eh tapi so far saya tengok research, research latency tu tak terlalu ter tak terlalu nilah ah sampai you know one one uh, verification of transaction ambil masa uh, berminit-minit tidaklah eh at least ada few seconds eh uh, tapi yeah, uh, still ada uh, latency dan sebagainya alright Okay, uh, if you have uh, our previous um, uh, series belum ni, eh, yeah, from CG Blockchain, kita fahamlah bahawa ada disebut juga oleh kita punya kita bahawa teknologi ini Terima kasih kerana kita boleh nak sitio ke macam masuk comment untuk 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 kalau yang untuk can can go half money they know that very common thing like I buy organization service I about berdasarkan kepada um, kepada 1010 my STI framework eh, daripada Musti kalau kita tengok dalam konteks ni blockchain Uh, salah satu daripada 10 teknologi yang mempunyai inilah untuk memacu kita punya uh, uh, socio economics okey uh, eh, daripada energy uh, kepada business financial services, uh, cultural arts and tourism, medical health eh smart technologies uh, smart cities, water and food agriculture uh, dan juga education uh, dan juga another inilah environment and biodiversity eh ada maksudnya dia ada area areas yang dia boleh akan uh, decision jadi kita punya avocado uh, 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 blockchain technology uh, to can, can revolutionize our systems lah. terlalu ambitious eh tapi we wanted to see that how ataupun kalau boleh kita nak mengusahakan sesuatu uh, supaya kita adapt this uh, blockchain punya framework ni uh, ke dalam UiTM sendiri uh, untuk memastikan then we, we can have something especially dalam teaching and learning punya uh, environment. So so we start kita nanti saya jadi so this is another 30 uh, uh, dia punya propose national niche areas eh. macam macam lah, yang tengok dan dalam bulatan merah tu uh, is basically uh, priorities eh kalau kita tengok dekat education tu dia ada tiga dia ada dia ada personalized and experiential learning alright. Uh, micro credentialing punya Proses juga ni diberi tumpuan dan dia ada global uh, online learning promoting local content ni lebih kepada bagaimana kita nak nak, contohnya kita nak anu uh, no, uh, tak nak bagi kita punya content terus being uh, being claimed by other people eh? dan that kita share secara secara uh, open dan sebagainya eh? macam book dan sebagainya kita boleh gunakan uh, blockchain technology as well uh, tapi dalam konteks ni uh, dalam apa yang kami buat ni uh, uh, bukan hanya pada micro credentialing ataupun kepada micro credentials punya proses kita boleh Uh, kepada keseluruhan lah bagaimana kita boleh membina satu platform untuk kita integrate area-area yang berkaitan dengan uh, personalized experiential learning, formal learning, okey? Uh, micro credentialing mungkin uh, uh, some you know uh, protecting content dan sebagainya dalam konteks um, um, uh, academic ataupun dalam konteks UiTM, right? So kalau um, <tuh> tuan-tuan dan puan tengok pada asasnya very common blockchain ni dia uh, uh, tujuan asalnya lah kalau kita tengok dia punya adaptation dalam dalam education dia lebih kepada uh, untuk um, membantu educational punya institutions eh, to keep clear digital transcript uh, ledger of records and also uh, payments lah contohnya eh, untuk cashless uh, digital campus dan sebagainya so uh, this this uh, kind of technology is very work, uh, uh, yeah, workable dalam konteks tu lah uh, tapi this is di uh, bukanlah saya kata oh, uh, oh, Ultra, uh, saya so masih relevan lagi, masih menjadi asas lagi. Tapi people has start to look uh, at blockchain ni is no longer only you know having a e scroll eh, untuk ada records, uh, ledger of records, dan juga for for cashless. It is actually ongoing. Memang orang orang guna, tapi in fact, uh, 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 besides that eh ataupun selain daripada itu we can see that the decentralization so ataupun the you know the the decentralized approach yang ada pada uh, technology blockchain ini dia boleh revolutionise eh, new models especially in quantifying skills value uh, that can provide impact to the life of learners eh student kita lah and then how they can measure their their lifelong journey learning journey And importantly, dia boleh transfer dia punya skill across model. Dia nak belajar di Jepun, contohnya, dia boleh gunakan wallet dia, yeah? just untuk macam pasport dia kan. And then uh, tak perlu lagi lah nak guna on paper dan sebagainya. Because on paper ni kadang-kadang we are we are actually uh, exposed atau yeah? ataupun open kepada academic frauds dan sebagainya kan. What if we can have a very digital passport gitu? Tapi dia adalah dalam konteks um, uh, verified. Maksudnya eh? uh, kalau dah terverified dalam blockchain tu, then people will, will will fully understand lah that this is actually the real. Eh, tak ada. is authentic records that these people have dan sebagainya lah. So kalau kita bawa ke Jepun pun, Jepun boleh guna lah. Cuma mungkin lah dia ada, ada mekanisme eh, untuk contoh lah eh, untuk transfer kredit dan sebagainya mungkin lah ada mekanismenya. Cuma that we can have uh, this kind of of uh, digital wallet ni ataupun digital passport ni tadi for our uh, learners to bring and eh. not only in the varsity years dia boleh bawa juga dia punya uh, uh, passport ini ataupun dia punya wallet ini uh, ada pada dia punya uh, uh Uh, employment life dia lah maksudnya dia, dia bertukar kerja, dia dapat professional certificate dan sebagainya uh, dia boleh masukkan dalam wallet dia untuk improve dia punya uh, quality of life lah eh, mengenai benda-benda tersebut lah jadi secara krusialnya kalau kita tengok uh, model tadi lah yang kita nak hasilkan adalah uh, model that that can connect the fragmented landscape uh, involve eh, education and also work um, uh, punya data into unified ecosystems that can develop using um, blockchain lah So tujuannya adalah untuk empower learners and also employees ya eh, ataupun kalau dia dia di luar dalam konteks universiti uh, untuk ada better access to dia data and then kalau boleh kita nak open juga so that kalau kata uh, uh, employers juga boleh access to this data dengan syarat that uh, wallet ni hanya certain, certain types of data yang dibenarkan oleh learners ni dia boleh open eh for people to access. Nanti saya akan terangkanlah Eh, yeah, tersebut. Uh, so kita pun dah almost running ni. Alright. <tuh> Alright, so saya nak share juga eh. Yang ini saya masih lagi menyimpan slide ini. Saya ambil daripada satu pembentangan daripada Prof uh, Suhaimi Abu Talib lah. 2019. Saya rasa buat di Annex, di M uh, Anjuran HEA dan juga ISAP tak silap saya. Uh, bercerita tentang uh, uh, the 21st century uh, employability skills eh. Uh, saya rasa ni amat amat uh, amat uh, penting eh. Jadi asas kepada apa yang kami cuba buat juga. Kalau ini saya ambil daripada prof dia kata uh, prof kata eh, beliau kata pada ketika itu uh, beliau telah melihat tentang kepentingan mengangkat skills individu lah sebagai sebuah asset uh, penting untuk um, uh, abad ke-21 ni. Lah, eh. Dia kata job market as employer, dia look for talent now eh, while candidates need to signals eh. Dia dia cari talent then we have to to uh, indicate eh ataupun kita perlu signals kepada kepada employers that we have these skills dan sebagainya for them to Uh, lah employ kita dan sebagainya lah eh. Uh, kalau kita tak tak boleh buat begitu then it will result in poor advancements of ourselves uh, jadi uh, statement yang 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 saya suka dia kata employers are shifting eh, from degree based hiring bukanlah kata degree itu tak penting it's, it's, very important as well tapi at the same time dia eh, they are looking at the competency based uh, okay? they tengok pada competency so that they can invest kepada the right people dan sebagainya lah uh, so where they have uh, place more value on skill sets eh, and less on the certificate of the, uh, or degree, adalah betulnya di situ eh memang saya saya bersetuju eh bahawa kita degree is very important tapi uh, beyond that uh, the skills tu juga adalah satu yang uh, diminta oleh majikan eh ataupun daripada industri dan sebagainya. Yang ini saya ambil eh tahu daripada Prof Saimi dalam uh, sedikit uh, uh, daripada slides uh, beliau uh, pada yang dibentangkan pada Mei 2019 eh di annex. Olek <coughs> right, jadi ya uh, tuan-tuan dan puan-puan yang ini ni eh, maknanya kalau kata Uh, kita bercerita tentang ataupun kita relate dengan apa yang uh, saya bentangkan tadi kita kata bahawa education ni is a new gold standard lah uh, tapi it has to be built on the quality ataupun it has to be uh, built on the uh, quantified value of learning and skills ok uh, education is education uh, tapi education ni jadi satu yang menarik bila kita boleh uh, boleh uh, ni lah boleh berasaskan kepada you know value of learning and also uh, skills kepada uh, learners and then um Uh, Preventative tadi macam biasalah kita boleh uh, save a lot of uh, issues seperti dalam pain points yang saya bentangkan. Uh, jadi mungkin juga uh, kita boleh pastikan uh, eh, bahawa dalam konteks uh, ini uh, formal learning, eh, true learning uh, outcomes dan sebagainya boleh kita capture dan uh, uh, personal learning eh, seperti MOOC, uh, micro credentials, digital badge, through joint certificate programs dengan pihak industri dan sebagainya can also be captured. And then uh, some other experiential learning punya process such as sulams, volunteerisms, advisories uh, which is uh, involved eh, by ataupun which is uh, student involved pada peringkat pengajian It juga boleh dimasukkan. bukan pengajian lah kalau dia keluar pun, uh, kalau dia buat volunteerism dan sebagainya, dia uh, people who can uh, you know issue the CGA ke credentials dan sebagainya, then our systems can uh, verify and include that dalam dia punya uh, uh, dia punya ni lah dia punya repositories eh, yang kita panggil sebagai digital wallet tadi. Jadi untuk tujuan itu kita telah inilah bersama-sama memikirkan bahawa we wanted to develop something eh kita bekerja sama dengan dengan industri untuk tujuan research dan sebagainya. Um, uh, kita cuba membangunkan sesuatu yang kita panggil sebagai ECLR lah, electronic comprehensive learning records eh. Uh, tapi ini conceptual saja kita belum uh, bukan conceptual maksudnya is in progress. Ha, cuma idea nya telah lama kita bincangkan uh, then uh, kita try to uh, develop eh, something, sebenarnya digital wallet, eh. asasnya digital wallet tapi kita namakan dia ECLR, mungkin juga namanya akan berubah juga and then uh, yang mana dia ada potensi eh. this ECLR ni dia ada potensi untuk embed digital verification process uh, using cryptography and also blockchain technology lah, maksudnya data-data yang kita embed dekat dalam tu dia akan melalui satu proses verification melalui uh, blockchain technology punya uh, framework and then uh, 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 kalau kita kata verifiable credentials ni the claims eh by individual individual kata dia ada uh, uh, some accomplishment eh through dia, dia punya formal learning dia punya uh, dia punya lah, dia punya course dia dapat grade apa contoh eh and then personalized learning experiential learning ni uh, perhaps eh dia boleh uh, dia boleh include benda-benda begitu di dalam uh, dia punya r and then also beyond that kalau dia bawa benda tu dikeluar daripada pengajian dia ataupun dia dah habis belajar ada bawa ke satu level lagi dalam ada punya uh, working experience dia boleh include juga all the lifelong learning yang yang berlaku dalam dalam uh, tempoh uh, uh, perkhidmatan dia di, di industri dan sebagainya can also be recorded dalam e as well lah, dalam dalam digital wallet ni eh jadi secara konsepnya Uh, claims ni adalah bentuk dalam adalah berbentuk digital eh, which is a verifiable credentials so, mesti be dalam bentuk digital and then it has to be uh, valid, confirmed and validated by expert or authority secara digital di dalam uh, ecosystem tadi right and then um, <coughs> uh, it best work with the blockchain technology ataupun blockchain framework eh, because of the dalam konteks decentralization yang saya sebut tadi there are no single person or company controlling the data Uh, ataupun uh, the integrity in the ledger eh kalau, kalau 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 biasa kita dengar perkataan weak center lah maksudnya tak ada orang yang yang uh, yang uh, control benda ni eh maksudnya tak ada entiti yang lebih berkuasa daripada ini kecuali ada uh, individual and self lah and then uh, data is verified continuously by every node available in the blockchain network right? sentiasa akan di uh, di di verify And then uh, verified data and recorded blockchain went through complex verification and rigid protocol. Lah. So blockchain ni dia ada dia punya protocol dia, dia adalah dia punya some algorithm, mechanism, uh, consensus dan sebagainya. Uh, so dia akan melalui that complex verification untuk mengatakan bahawa yes this is uh, uh, authentic data ataupun this is authentic uh, things eh, being included dekat dalam dia punya Uh, network, uh, jadi yang blockchain hanya ambil dia punya transaction sahajalah, that, that can be point to the uh, data yang uh, dibawa masuk tu eh, and then one data has been recorded dalam blockchain ni, it can never be changed boleh but, or tempered lah, uh, revocation tu, uh, susah sikit prosesnya it can have uh, some revocation, tapi dia ada melalui uh, mekanisme yang berbeza lah and then we are still working on the uh, revocation as well, alright uh, and then dalam uh, blockchain ni, dia ada uh, few few things, uh, saya rasa yang ini saya tak perlu experience secara teknikal lah tapi dia gunakan cryptographic hashes ya nak hack ni pun susah kan ya. kalau kita faham uh, blockchain punya ni dia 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 akan uh, satu block tu dia akan pecah pecahkan ya jadi bila dia dia ada chain ni ya, block tu dipecahkan but it is chain to one another menggunakan uh, hashes tadilah jadi kalau kita nak hack satu satu block misalnya block of data then we have to you know we have to find all other datas yang ada chain dengan uh, that block ya. so very difficult uh, mungkin yang ni mungkin nanti dalam sesi yang akan datang kita akan minta kita punya pakar blockchain dalam segi blockchain ni akan akan ceritalah tentang ni right and then yang yang paling penting juga dalam digital wallet ni ah dia mesti ada SSID lah this is what we are working on Saya rasa dia tak banyak lagi ada dalam dalam ecosystem yang available di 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 Malaysia especially self sovereign ID eh di mana owner ataupun learners Uh, mempunyai uh, kuasa ke atas dia punya ni eh? no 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 one controls eh uh, kalau kita imagine macam lah. kalau kita ada ID dengan dengan uh, dengan Gmail contohnya and then ID kita terus belong to Gmail eh uh, tapi yang ini self sovereign ID ni maksudnya uh, we have ID but that ID is belong to us eh no technology yang actually uh, control dia punya uh, dia punya uh, ID dan sebagainya uh, so so it's, it's possible actually uh, cuma kita masih lagi uh, sedang melihatlah bagaimana kita boleh uh, make sure perkara ni boleh uh, uh cepat dibangunkan eh. Right. Sebenarnya ada teknologi cuma uh, kita akan uh, work on that in, in uh, uh, soon eh. Right. Uh, so I have to share with you also, right? So yang ini adalah um, scope of ECL framework that we have developed, right? And then kita dah develop lah. dalam konteks ni uh, kita ada um, uh, what we call as tadi tu lah eh? Dia ada issuers, dia ada verifier dalam blockchain punya a context dia ada digital uh, wallet and digital wallet ni is being uh, uh, handled ataupun is being uh, embedded ataupun uh, uh, incorporated with the SSID and then all the data tadi uh, ada uh, ada ataupun wallet ni is, is stored in a micro server okay uh, micro server ni kita masih lagi berbincang bagaimana kita boleh buat a uh, micro server ni uh, berada di, di UiTM contohnya eh uh, ada setengah-setengah setengah teknologi yang kita tengok di, di micro server tu dia dia subscribe kepada Uh, uh, AWS eh AWS dia itu kita tak berapa nak nak ni sangat eh? sebab kalau kalau AWS um, Amazon uh, webnya web ni me memang uh, is fully trusted eh uh, cuma ada uh, isu-isu ni kita perlu tengok buat apa perkara lah. and then uh, kita ada ni lah uh, jadi kalau kita tengok kat sini dalam konteks uh, ECLR yang kita bangunkan Alright, so uh, mesti ada elemen tadi eh, credential publisher, who publish, eh, dia boleh datang daripada formal learning punya credentials, daripada experiential learning punya uh, credentials, Siapa yang isu eh, uh, mungkin UITM isu, mungkin training provider yang isu, and then dia ada uh, validator ataupun requesters yang nak validate certain things, uh, mungkin pihak industri nak validate, kan dia nak check, macam kita punya quick search kan, okay, dia nak check, dia kata budak ni, uh, uh, sorry student ni, Uh, betul tak dia ni ni ya. Uh, tapi kalau kita uh, kita punya quick search ni kita nampak tahu oh uh, ni gerilah tapi actually kita nak open more than that eh uh, maksudnya bukanlah bukannya yang yang terlalu sulit tu tidaklah uh, tapi we wanted to make sure that whatever things that student can uh, share with the employers employees atau potential employers atau verifiers atau job recruiters dan sebagainya is possible eh dia yang kontrol lah buat data yang dia boleh share from the wallet tadi alright Ah ini nah ini sini saya rasa lah yang ini uh, nak, nak cerita pun dia dia uh, very technical semua lah. yang ini tak sempat lah nak cover semua. Uh, cuma elemennya elemen adalah apa uh, Kalau kita tengok yang ini kita uh, sorry. Alright, so yang ini adalah yang kita bentangkan di uh, MU uh, tahun 2020. Uh, gambar dia, gambarannya beginilah eh. Walaupun it is, it is uh, perfect lagi. Satu yang berada tengah ni. Alright dan bagaimana uh, kita boleh menggunakan Samsung uh, untuk kita, uh, kita gunakan standardlah yang disuggest oleh the economy right uh, berasaskan kepada the grading principle dan sebagainya di mana kita boleh capture all this data eh the, the uh, reconciliations of data berkaitan dengan dia punya uh, dia punya formal learning dia punya personalized learning experiential learning micro credential sulam among uh, eh, volunteerisms committee service dan sebagainya apa yang kita boleh capture dan kita akan masukkan ke dalam uh, dia punya digital wallet along the side it is going to be verified by the blockchain punya uh, framework uh, so that nanti kita akan create another API di sini uh, mungkin apps eh, yang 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 boleh uh, boleh create to expand the ecosystem eh, uh, kepada yang universiti luar eh, kalau dia nak masuk uh, universities kalau kita berkembang lah, contohnya kita berkembang ke Asia Pacific, contohnya uh, saya nak pergi belajar di, di Thailand nanti, uh, saya boleh gunakan saya punya uh, pasport saja untuk tengok lah whether you know, uh, instead of saya uh, buat application bawa ini, bawa itu dan sebagainya. And then satu lagi is how we can also open kita punya uh, kita punya infrastructure sistem ni kepada recruiters, kepada dia terus uh, bagi dia cari siapa siapa di mana yang yang nak dia nak, nak bekerja dengan dia tidak. Kita mungkin akan create satu mekanism di mana untuk dia bekerja dengan syarikat dia, dia nak data analyst ni mesti ada uh, ana, uh, uh, mesti ada data analysis level 4 eh mengambil tentang software dia akan cari karakteristik itu di dalam requirement if you need further for ah uh, teronisme uh, untuk uh, uh, open the data for you to look on uh, things eh and then majikan ni dia, bila dia tengok tu then dia rasa bahawa uh, kalau dia boleh dapat then uh, in fact nak like, kita buat dalam konteks uh, blockchain pula hey, it is validated verified uh, then saya rasa dia lebih uh, jadi satu yang meyakinkanlah kita boleh reduce juga perkara, -perkara macam overclaim eh kan uh, kan portfolio yang mungkin overclaim contohnya dia kan kita susah nak verify betul tak Uh, then kata dia expert uh, in Microsoft level 5. Tapi kita betul betul tak tidak eh. <laughs> level 5 eh. Unless kalau dia dapat credential from Microsoft. Microsoft bagi dia digital badge Yes, this uh, Nizam ni memang dia punya Microsoft Office dia level 5. Uh, then it is a verified. Uh, this, uh, tak, tak, orang tak boleh nak argue lah. Maksudnya kita faham that blockchain ni immutable. Uh, maksudnya whatever it is, it is lah. Eh? Alright. Okay. Uh, and then uh, this is actually uh, uh, very common. Eh? Yang ini saya just share untuk menerangkan bahawa uh, what we have today yang ada sekarang ni in most um uh, uh, in most um uh, technologies yang ada pada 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 uh, pada kita sekarang lah especially eh is, is scroll uh, 1.0 lah basic saja 1.0 yang ada sekarang ni adalah untuk menghasilkan those credentials and then dia masuk credentials tu dalam dia punya front end and then dia ada back end dia di belakang tu untuk buat processing and then uh, at the end of the day uh, employers or universities they boleh buat verification. But This is version uh, 1.0, right? So this is a very uh, bukan old school tapi a very basic um, uh, uh, system yang berkaitan dengan education, uh, blockchain system eh right? yang berkaitan dengan education. What we wanted to go uh, is beyond that, right? So uh, uh, issuer, verifier, electronic CVs ataupun ataupun uh, portfolio ni tadi is is very very common dalam dalam uh, dalam uh, blockchain media systems for education. Right? So what what we wanted to do now is we bring another step forward eh, untuk menghasilkan V2 lah eh, dalam konteks ni version 2 yang kita tengah bangunkan jadi dia akan involve eh, macam mana kita boleh uh, include transcripts maybe eh, kita akan kita masih lagi membincangkan tentang ini right and then bagaimana kita boleh create uh, uh Uh, APIs eh for recruiters eh untuk buat verification process bagaimana kita boleh buat revocation juga kan kita tahu immutable eh memang immutable lah ha, tapi mungkin kita tengok bagaimana kita boleh buat uh, revocation maksudnya bukanlah kita hilangkan data tu tapi bagaimana we can create another uh, set of records dan sebagainya untuk untuk mengatakan bahawa the the previous one is actually wrong so we have a new one that is uh, valid Dan sebagainya lah. we are looking on that dan sebelum ni kalau kita faham e-scroll systems yang ada di di uh, Malaysia ni dia menggunakan QR lah. Ha, tapi kita tengok ada dalam konteks sekarang ni uh, dah ada banyak uh, artificial intelligence punya uh, punya uh, software ya yeah, ataupun uh, uh, tools yang available macam kita buat phone kan phone ada AI tu kita kita contohnya lah phone saya tu kalau kita saya uh, saya scan uh, gambar kerusi saya dia terus situ uh, is IKEA punya contohnya begitulah ya yeah. gitu eh kita nak buat begitulah. Ha and then uh, most important is we have data wallet. Yeah. And then uh, micro credential. Bukanlah kita nak buat proses micro credential tu, but we wanted to look how we can create infrastructures eh, yang boleh support micro credentials uh, macam uh, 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 micro eh, untuk make sure that uh, all um, uh, process tadi boleh integrate dengan kita punya uh, platform. Alright. So jadi contohnya uh, the progress so far lah dalam projek ini uh, we have uh, sebenarnya we have started long uh, back uh, in June 2020 eh we have started to talk to people the first uh, entities that we talk is from uh, lah, from careers development units eh uh, dan juga bersama talent Malaysia sebab dia orang ada kerjasama then we get some ideas and we, we think that we can you know uh, work on it and then we started to uh, present to the deputy vice chancellor masa tu proziah eh belum belum BC lagi right saya kita berjumpa dan Prof. Fauzia is very uh, dia kata is aligned lah what the university wanted to do and then she asked she asked us untuk present ke the VC dalam uh, MEU then we have got approval letters uh, to to uh, conduct this kind of uh, research and development eh uh, uh, inilah untuk membangunkan uh, so we, we, got approval in January then so we, possible ataupun tidak untuk kita menghasilkan some sort of uh, ECLR ni dalam konteks dan uh, inilah And then uh, lepas tu kita juga ada some some uh, meetings eh with industry partners uh, which is masa tu is is um, facilitated by Techno Ventures, right is uh, still going on now uh, we are looking at how we can develop MOE, MOU dan semagailah uh, and then uh, we have also um, uh, presented this to rector of uh, UCS right so we are looking at how we can conduct e the uh, pilot project for uh, UCS Uh, tapi uh, buat masa ni belum lagi lah because of the difficulties eh, untuk, untuk uh, dalam keadaan sekarang ni so kita masih lagi slow in progress untuk buat pilot tu uh, but the development of our uh, application eh, ECLR ni masih lagi ongoing dengan kita punya partners right? so we have now uh, at the very good stage eh, untuk kita start the proof of concept dan sebagainya to be presented uh, later to uh, the the management of UITM lah to see Uh, whether it is going to be uh, beneficial ataupun it can actually serve to the national ataupun uh, UITM's uh, blockchain uh, framework yang telah dirancang oleh pejabat TNCA uh, sebelum inilah. Uh, jadi saya rasa uh, uh, the most important thing apa yang kita nak buat ni tadi uh, is actually supporting each other lah eh dalam konteks uh, UITM 2025 punya strategy planning, yang bercerita tentang IR4.0, uh, SDG dan sebagainya so it's really map dengan apa yang kita nak buat dalam IOE ni uh, di mana kita menekankan tentang how we can achieve the Uh, tiga SDG utamalah which is a quality education uh, the uh, decent work and economic growth eh right and also uh, sustainable cities and communities lah kita nak ada communities yang yang you know digital uh, uh, service, digital literate ada skills skills yang very powerful untuk bangunkan our uh, nation alright so for that i end my presentation I pass back to Dr. Nora Ayu for, uh, you know, for the next uh, session lah, kalau ada Q&A dan lah sebagainya. I'll try to answer, eh? Alright. Okay, Dr. Khairul. Okay. Thank you so much, Dr. Carol, for giving such informative and insightful presentation. Uh, ladies and gentlemen, now we come to question and answer session. If you wish to ask a question, you can simply write or type your question in the chat box, or you can use the icon on the control panel to raise your hand to indicate that you have question or comments. Okay, well, ladies and gentlemen, we have already had two questions here. The first question comes from Anche uh, Ahmad Kamal bin Ramli and asking about how blockchain relates to organic computing and autonomous computing. Oh. Will be relevant? Yes. Uh, it's too technical for me. Eh? <laughs> but, uh, uh... Uh, I'm not sure about autonomous computing lah eh? uh, sebab it, it is possible sebenarnya tapi asasnya the blockchain technology ni is actually a database technology eh decentralized uh, data stores eh uh, jadi kalau dalam konteks autonomous ni dia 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 sebenarnya lebih sesuai on the machine learning eh untuk machine learning dan sebagainya ataupun those uh, elements yang bersifat artificial intelligence dan sebagainya lah it is possible in, in some way that this technology work with the blockchain eh the possibilities right but, but we have to uh, tengok on the on the uh, use case of uh, those Uh, integration of the other technologies, and in fact dalam dalam uh, what we what we decided in the IoE or what we have discussed in IoE, we have a very common uh, thoughts juga antara network members that dalam IoE for example, although the blockchain technology ni will serve as a main uh, framework for IoE, uh, because of the decentralized value, but we must not forget that artificial uh, sorry uh, this uh, Uh, uh this framework sebenarnya can leverage another technologies eh dalam konteks artificial intelligence dalam konteks um apa lagi analytics and blockchain analytics dan sebagainya so so ada possibilities lah ah uh, cuma on autonomous computing tu saya uh, on the organic computing tu i'm not sure because we have to look at the uh, use case eh bagaimana uh, uh, that uh, you know that kind of application is used uh, for uh, to, kind, to solve any kind of to solve any kind of problems um, and that is related lah I think so far that is my answer to be honest I, I cannot give you the exact answers but I think I can just uh, relate uh, those things yeah Okay thank right. you Dr Carol So we have another uh another one question here we uh by technologist Ahmad Kamaruzaman. So his question is about what is the impact of collaborating machine learning and blockchain technology in terms of optimization learning of processes to support IoE in the future human data generated and machine data generated must also be considered as well yeah betul uh, i agree with you uh, all those uh, data kita mesti consider and then those data can be also uh, included ke dalam ioe especially eh uh, cuma blockchain ni uh, macam saya kata tadi uh, blockchain ni adalah satu uh, uh, proses yang menyokong uh, the validation ataupun the verification of the those data lah so kalau data data tu you think ataupun we, we think that those data is very important to be included then those data tu uh, mesti ada dia punya uh, source di mana uh, the, the the source ataupun the issuers of the data tadi for example uh, kalau kita kata uh, computer lah ataupun system generated sebagai source dia uh, maka the validation process must be designed eh bagaimana we have to uh, make sure that uh, the, the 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 computational source tadi tu akan uh, akan jadi inilah akan akan jadi issue kepada data-data tu dan bagaimana the validation uh, process itu should be uh, should be um uh, handled by the members of the uh, network dan sebagainya right kalau itu menjawablah ya yeah. okey ya yeah. Dr. Uh, Teknologis Ahmad Kamaruzaman ada send uh, a chat dekat sini thanks for the explanation Dr. Carol oh, Okay, sorry. now we go uh, to the next question Uh, thank you, Dr. Khairul Nizam. So the question is uh, from the, the question is from uh, Puan Asma Awal. What are the challenges in educational process through IOE? <laughs> Banyak challenges, yeah. To be honest, uh, especially in you know in uh, defining data lah, ataupun data points yang kita perlu um, uh, perlu include dalam kita punya IOE, especially dalam digital wallets, yeah. So yang ini kita kena perlu kita perlu very thorough because there are some Uh, isu kita takut eh, right? isu yang yang mungkin ada berkaitan dengan uh, uh, PDPA eh? di, di di luar sana di, di Learning Economy Foundation memang menekankan tentang GDPR ataupun di UK ni dia orang menekankan tentang GDPR dan sebagainya lah because data tu tak sewenang-wenang yang kita boleh that's why kita ada idea of of taking the digital wallet tu tadi uh, because we wanted to um, uh, wanted to make sure that bila kita ada the, this uh, digital wallet and then this digital wallet ni dia is controlled by the learners right so we can reduce the risk of uh, PDPA dan sebagainya di mana data-data uh, yang boleh eh, kita tak ambil semua bukan semua data sesuai untuk diletakkan di blockchain ini uh, cuma data-data yang penting okey uh, kalau dibenarkan maksudnya learner sendiri yang share types of data points yang dia boleh share right. contohnya ada satu uh, recruiters contohnya dia nak dia nak dia nak uh, dia nak communicate dengan the student because the student met the criteria the di yang dia cari and then the request then the student can allow uh, whatever data yang dia boleh share kepada these recruiters lah so so one is the issue satu lah tapi tapi I think uh, they, we are we are going into that uh, uh, ni lah uh, uh, situation eh, untuk solve uh, those uh, PDPA issues dan sebagainya jadi dalam konteks apa yang uh, ditanya tadi uh, saya rasa isu paling utama satu adalah untuk um, understand the uh, data points okay, bagaimana kita harus uh, tarik data-data tu daripada you know different-different uh, ni lah uh, ataupun Bukan tarik data, The data tu is nak tarik, data tu is being issued eh, by by uh, uh, by authorised people dalam konteks network tadi itulah. Ha, jadi yang yang uh, uh, mungkin eh some uh, some uh, uh, issues yang yang berkaitan dengan um, uh, issuance of data dan sebagainya itu tu pun boleh kita tengok juga lah. Uh, tapi saya rasa dalam masalah utama the challenges to IOE is to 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 understand eh what types of data yang uh, boleh kita share dalam bola tu dan bagaimana kita boleh comply kepada uh, some sam uh, akta and also some legal uh, compliance uh, on that. lah. Right. Okay. okay great thank you everyone uh, for your question and thank you Dr Carol for answering those question finally we come to the end of uh and part of our webinar I would like to say thank you again to Dr. Carol for the informative and interesting talk. And to the audience, I appreciate your active participation. Hopefully, the webinar will be beneficial to everybody. Before you leave, please make sure you have filled in the attendance form uh, that available in the chat box. Yeah, the chat box here. And thanks again for joining us today and I hope to see you next time. Bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bye.